Dzina la Tati ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wathu amayang'ana ngakhale tinthu ting'ono timene inu ndi ine timaona ngati ntopanda ntchito. We have a God who pays attention to every situation of our life, even the smallest things that we take for granted. Ndikulandireni ito abale ndi alongo pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lolemba la Mulungu wa 34 pa chaka, lolemba lotsiriza la chaka 2, lolemba lotsiriza la chaka B, titha kutero ngati tikuwerengera kuchokera la Mulungu. Pajatu la Mulungu lililonse timayendera A, B, C, koma nkati mwa Sabata chaka 1, chaka 2. Choncho pamene tikupita kumapeto kwa chaka, Ambuye Yesu afuna abwerenze mawu amene tinakambirana milungu iwiri lapita la Mulungu, kuti Mulungu amayang'ana zinthu zochepa. Nkhani ya mayi wamasiye ikubwereranso, makamaka ife gulu lathu lino pamene tikuyamba msonkha wathu kuponya limodzi loti tiyendetsere gulu linchaka ichi cha 2025. Zingachepe Ambuye alandira zithandiza kuti mthenga wake ufalikire. Ndipo mawu athu oyamba a tsiku la lero akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu wa 14 ndi 1 kulekeza 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Emily Kachiwala, a Catholic Women Association, kuchokera ku St. Peter and Paul Chilobwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu, salimo namba 24. Anthu otere ndiwo amene amafunitsitsa chauta. Kodi anthu amene amafunitsitsa chauta ndani? Ndipo anthu amene chauta amakondwera nawo ndani? Nde salimo ikutiuza kuti ndi amene amachita zabwino ndi manja awo, ndi amene amaganiza zabwino mu mtima mwawo, ndi amene salingalira zonama, ndipo salumbira monyenga. Inu ndine tikhala odala ngati zimenezi zikhale part and parcel ya moyo wathu tsiku la lero. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera mutu wa 21 ndime ya 1 kulekeza 4, nkhani ya mayi wamasiye amene akupereka chopereka chake mnyumba ya Mulungu. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso mwa chizolowezi chathu chabwino tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Pambuyo pake nditayang'ana, ndidaona mwana wankhosa atayimirira pa phiri la Ziyoni. Pamodzi ndi iye panali anthu 144,000 olembedwa dzina lake ndiponso dzina la Atate ake pamphumi pawo. Tsono ndidamva liwu lochokera kumwamba longa ngati mkokomo wa madzi ambiri, ndiponso ngati kugunda kwa mphamvu kwa bingu. Liwu limene ndidamvalo linkamveka ngati anthu akuyimba azeze awo. Anthu aja ankayimba nyimbo yatsopano pamaso pa mpando wachifumu uja ndi pamaso pa zamoyo zinayi zija ndi akuluakulu aja. Panalibe ndi mmodzi yemwe wotha kuyiphunzira nyimboyo kupatula anthu 144,000 aja amene anali atawomboledwa mu ukapolo wa dziko lapansi. Ndi amenewa amene ankazisunga angwiro osaziyipitsa ndi akazi. Ndiwo amene anawomboledwa pakati pa anthu kulikonse kumene akupita. Ndiwo amene anawomboledwa pakati pa anthu ena onse, kuti akhale oyambirira
kuperekedwa kwa Mulungu ndi kwa Mwana Wankhosa. Sadanenepo bodza konse, alibe cholakwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu atakweza maso, adaona anthu olemera akuponya zopereka zawo m'bokosi la ndalama m'nyumba ya Mulungu. Adaonanso mayi wina wamasiye akuponyamo tindalama tiwiri. Pamenepo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti mayi wamasiye osaukayu waponyamo koposa ena onsewa, chifukwa ena onsewa angoponyamo zimene atapa pa zochuluka zimene ali nazo, koma mayi uyu mwa umphawi wake waponyamo zonse zimene anali nazo, ngakhale zimene akadagulira chakudya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero pamene tikulemekeza Catherine wa ku Alexandra amene anali virigo komanso mmaritiri, mpingo dziko limalimbikitsanso kuti tisinkhesinkhe za tsiku lakufunika zothetsa nkhanza pakati pa amayi, a day for the elimination of violence against women. Ndithudi amayi athu, azilongo athu, azichemwali athu amalandira nkhanza m'magawo osiyanasiyana dziko lonse lapansi. Mpingo tonsefe tili ndi udindo chifukwa tu mayi ndi amene ali ngati skulu ya values, pamene mayi akhala ndi mtendere, pamene mayi sachitidwa chipongwe, pamene mayi akhala ndi zomwenereza zoti asamale ana, timapanga fuko labwino, timapanga mtundu wabwino, timapanga dziko labwino, timapanga mpingo wabwino. Pamene tikulingalira zinthu ziwiri zimenezi, Catherine wa ku Alexandria komanso tikulingalira za tsiku lothetsa nkhanza kwa amayi, Ambuye Yesu akuti tilingalire zonena kuti Mulungu wathu monga ndanenera pachiyambi ndi Mulungu amene amayang'ana ngakhale tinthu ting'onoting'ono. Tamva mawu a Uthenga Wabwino uja kuchitira anzathu mwina amene chichewa sangamve bwino, akunena kuti Jesus looked up and saw rich people putting their gifts in the treasury. He also saw a poor widow put in 2 small coins. Sabata ziwiri zapitazo la Mulungu la 30 ngati si la 31 tidalingaliranso nkhani yomweyomweyi. Nchifukwa chani mawuwa akubwerezedwa kwa inu ndi ine? Chifukwa choti pali maphunziro ofunikira. Tingopitiriza paja tidasira paja. Choyambirira afuna ationetse kuti Mulungu wathu ndi amene amakumana ndi wina aliyense. Sikuti amadzudzula olemeraja, ayi, komanso akudabwa, akugoma, akubwekera, akuyamikira mayi uyuyu. Mulungu wathu ndi amene amasamala osauka, amasamala olemera, amasamala otchuka, amasamala opanda mayina, amasamala anthu amphamvu, amasamala anthu opanda mphamvu. Tsiku la lero mfundo yoyamba yoti tisinkhesinkhe ndionena kuti we have a God who cares for the marginalized. She was recognized as a beautiful soul who had put everything, ngakhale ndalama imene akanagula kachakudya kake. Komatu pamene tikukamba zoti mayiyu anali opanda liwu, anali osauka, anali ochepekedwa, mwa umphawi wakewo akumpatsa zambiri Mulungu. Pakati pathunso alipo anthu ochepekedwa, alipo anthu osauka, amene society yathu yapangitsa kuti akhale osauka, yapangitsa kuti akhale ochepekedwa, amene mpingo wathu wapangitsa kukhala osauka, kukhala ochepekedwa, amene mwina inuyo ndi ineyo tapangitsa kukhala osauka, kukhala ochepekedwa, mwina ineyo ndapangitsidwa kukhala osauka, ndapangitsanso ena kukhala osauka. Nde anthu atha kukhala osauka mu chuma chawo. People are marginalized in their wealth. People are marginalized in their poverty. People are marginalized in their priesthood. People are marginalized in their marriage. People are marginalized based on their tribe, based on their culture, based on their values. Anthu masiku ano akukhala kutengedwa ngati ochepekedwa, osautsidwa, osalidwa chifukwa cha pamene mwina ayima. Ena akusalidwa chifukwa cha banja kumene. Nde mayi chifukwa analowa pa banja abambo kumango wazuza amayi. Ambuye akuti amayang'ana anthu otero.
mwinanso amayi chifukwa chonena kuti bambo sali pa ntchito, sali pa business, amayi ndi amene ali pa business, tizikambanso mbali zonse. Tikukamba tsiku lothetsa nkhaza zina zimakhala zochokera kwa abambo, nkhaza zina zimakhala kuti mwina akupangitsa ndi amayi ndi environment. Whatever the case, tikunena kuti aliyense amene akudzimva kuti is marginalized, aliyense amene akudzimva kuti ndochepekedwa, aliyense amene akudzimva kuti ndosautsidwa, aliyense amene akudzimva ngati kuti dziko sili kulabada zimene iye ali nazo, tindalama take tochepetsetsa, tindalama titokhala zinthu zambirimbiri zimene tinganene. Lero Ambuye Yesu akunena kuti Mulungu wathu amayang'ana zochepa, amayang'ana anthu ochepekedwa, amayang'ana anthu amene mwina dziko, dera, mudzi, mpingo, ndale zafulatira. Our God cares for the marginalized. Chachiwiri chimene mawu akutionetsa nchonena kuti Mulungu wathu amayang'ana anthu onse. Akuti poyamba adayang'ana anthu olemera amene anali kuponya m'bokosi ndalama zawo. Nkuchulukidwa kwawo sikuti ananena kuti anachimwa, ayi, koma amayang'ana kuti anthu olemera akuponya. Komanso akuyang'ananso kuti osauka nayenso waponya nkuchepekedwa kwake. Fundo yoyamba takamba kale, koma fundo yachiwiri kutionetsa kuti Mulungu wathu amayang'ana mbali zonse. Tikhale anthu achimwemwe ngati ndi chuma chathu tikudzipanga connect ndi Mulungu atiyang'ana. Tikhale anthu osangalala ngati nkusauka kwathu tikuyang'ananso kwa Mulungu, Mulungu aticheukira. In your poverty, God amakuonani. Nkulemera kwanu, Mulungu amakuonani. Chofunikira tsopano nchakuti paliponse pamene ndayimapo ndikudzinyema bwanji, ndikudzigawa bwanji, ndikudzikhuthula bwanji, ndikupangitsa bwanji kuti Mulungu andicheukire. Abale ndi alongo, kukhala osauka si chipulumutso, komanso kukhala olemera si chipulumutso. Chipulumutso ndi mtima wa munthu, chipulumutso ndi khalidwe la munthu, chipulumutso ndi mmene ineyo ndadziperekera pamaso pa Mulungu wanga. Taonapo anthu achuma opanda khalidwe, taonaponso anthu osauka opanda khalidwe, taonapo anthu osauka akhalidwe, taonapo anthu achuma akhalidwe. Mulungu wathu amacheukira wina aliyense pamene iye wayima. Fundo yathu yachitatu imene ndimafuna tisinkhe ndionena kuti Mulungu wathu amapanga appreciate, titero pa Chingerezi, amapanga appreciate even the smallest things that we do. Mulungu ndithu amakondwera nazo ngakhale zinthu zazing'ono zimene ife timachita. Ndimafuna kuti popeza kuti Mulungu amakondwera ndi zazing'ono zimene ife timachita, ifenso tiyambe kuwapangitsa ena kuti akondwerere ndi zazing'ono zimene amachita. Do we have the same generosity to give affirmation to others? Do we have the same generosity to make others smile for the efforts they put, for the many sacrifices they put in life? Mulungu akuyang'ana zochepa zimene mayi wachita, koma zikumkondweretsa, koma zikumsangalatsa, koma zikumpangitsa kuti mayi akhale chitsanzo. Ndikunena kuti ifenso titengere kwa Mulungu wathu. Tizitha kuyamikira ngakhale zazing'ono zotani zimene ena apanga. Makono tachuluka anthu osayamika, tachuluka anthu osathokoza. Tidye chakudya pa khomo timangozitenga for granted. Chonsecho amayi athu, abale athu, antchito athu, they put so much energy kuti chakudya chija chipse. Anayikapo mtima wawo, mphamvu zawo. Nthawi zina makolo athu, amayi athu, amaphika akudwala, asakumva bwino nthupi. Koma how many times do we appreciate that? Ambiri tsiku la lero tiyenda, kapena ngati tikumvera uthenga uno madzulo tinaenda. How many of us have we thanked my driver? How many of us have we thanked our teachers? How many of us have we thanked our doctors? How many of us have we thanked ansembe athu? How many of us have we thanked azizathu? Ndife anthu amene timazitenga zinthu for granted. Ngati Mulungu amayamikira zazing'ono, ifenso tikhale nawo mtima woyamikira anzathu. Mwachena, mwaphika bwino, mukuphunzitsa bwino, mukulalika bwino, mukuchita zakuti bwino. Potero situtanthauza kuti tizuzana zabodza. Poyenera kudzudzula tidzudzule, poyenera kuyamikira tiyamikire. Ndicho linga chionena kuti affirmation ija imampangitsa munthu kuti mawa apange bwino koposa mmene wapangira tsiku la lero. Mwakhala othokoza bwanji, mwakhala woyamikira bwanji anzanu, mwakhala walimbikitsa bwanji anzanu. Tikabwera mawu athu oyamba, pali mfundo ziwiri zimene ndimafuna kuti tisinkhe limodzi. Choyambirira nchonena kuti akuti Yohane pamene akuona zinthu ndi masomphenya pa chilumba cha Patmos paja, akuti he saw a lamb standing on Mount Zion and with him 144,000. Akuti adaona mwana wankhosa amene adapambana uja atayimirira pa phiri la Ziyoni
ndi anthu 144,000 tidanena kale m'mbuyomo kuti tikamakamba za anthu 144,000 tikungoyimira anthu ambirimbiri amene adapambana, adachita bwino mmoyo wawo wa Chikhristu, adachita bwino mibado ndi mibado, kungoyimirira zinthu zochuluka. Ndiye ndimafuna koma tilingalire zinthu ziwiri m'mawu athu oyamba amenewo, akuti adaona anthu amene aja, adaona mwana wankhosa uja atayimirira pa phiri la Ziyoni. Anthu 144,000 komanso mwana wankhosa wopambana wogonjetsa, chirombo chija chimene tinachiona mu chapter 13, chimene chimakamba kuti ndi chirombo chimene chinkazunza Khristu, chirombo chimene chinkafuna kuononga chipembedzo cha Mulungu. Zonse zija mwana wankhosa adazigonjetsa, adazipambana, ndipo akuyimirira pa phiri la Ziyoni. Chinthu choyambirira choti tisinkhesinkhe nchonena kuti inuyo ineyo tili nalo phiri lathu la Ziyoni limene timakwerapo kuti tipambane. Go for adoration. Go for meditation. Build temples in your house where you can say, this is my Mount Zion. Ambiri tilibe phiri limene timakwerapo nkunena kuti ambuye wanga mulungu wanga ndifuna tikumane, ndifuna ndikupembedzeni mwapadera, ndifuna tiyankhulane mwapadera. In there we can pray to God, we can talk to God everywhere, anytime, any minute, any environment. Komano mwapadera deliberate effort kunena kuti this is my Zion. Chachiwiri nchonena kuti akuti sadakwera yekha pa phiri paja, adakwera ndi anthu ena 144,000 abale ndi alongo. Inuyo ndine nchikhulupiriro chathu tizilola ena kuti azitiperekeza. Inde chipulumutso ndi nkhani ya ine ndinena nkuja ndi tsiku linalo, komano timenena kuti tsono pamene ndikuyimenya nkhondoyo pajatu Paulo amanena kuti sitikulimbana ndi anthu chabe, tikulimbana ndi maufumu mlengalenga ndi dziko lapansi. Tikusowekera kuti tizilimbikitsana, tiziperekezana. Ndipo chotsirizira akunena kuti anthu 144,000 amenewa adalembedwa mayina pa chipumi chawo. They were written the father's name on their foreheads. Chimene tikuona apa chochititsa chidwi akuti sadalembedwe mayina amabwana awo. They were not written names of their bosses. Kapena mayina ama business yawo amene ankachita, kapena mayina ama girlfriends awo, kapena mayina ama boyfriends awo, kapena mayina ama timu ampira amene ankasapotera, kapena ma hobbies zokonda zimene ankachita pasi pano, kapena zosangalatsa mimowa imene amamwa, kapena maulendo amene amayenda. They were written the names of their father on the forehead. Dzina la mulungu wawo wopambana, mulungu wawo wogonjetsa, mulungu wawo wosamala, mulungu wawo wachikondi, mulungu wawo wodzetsa mtendere. Inu ndine pamphumi pathu tikulemba dzina la mulungu wake oti. Sitingalembe ndi manja, sitingalembe ndi cholembera, koma makhalidwe athu akulemba mayina azimene timakhulupirira, azimene timanyadira. Timpemphe Catherine wa ku Alexandria oyera kuti atithandize poyamba tizilemba mayina oyenerera pa zipumi zathu, ntchito zathu zabwino, chikhulupiriro chathu cholimba, kusatepatepa kwathu, mtima wathu ovomereza tikalakwa. Zimenezo zimene zikutithandiza kulemba mayina opambana. Koma koposaposa tikhale nawo mtima ngati wa mayi wamasiye uja, onena kuti zimene ndikuchitazi ndikunchitira mulungu wanga. Pochita choncho mulungu amaticheukira, pochita choncho mulungu amakondwera nafe. Nde mulungu akakondwera nafe amatipatsanso madalitso a anthu amene akuyenera kulandira zimene mulungu wabwino amapereka kwa anthu ake. Pamene tikuyamba msonkhansonka wathu tisaumitse mitima yathu. Tili ndi budget pafupifupi 13 million. Monga tichitira zaka zonse tiye tipereke. Ndicho linga chonena kuti mkatikati mwa chaka tizingogawana mawu a mulungu. Inetu abale ndikufunireni tsiku lopambana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.